ees reas ka annab, mitte. Ja mul ka saab. Selle, et oled reelike on ainukesena kõikides trendides osa võtta. Palun! Ja nii hea meel on mul, et te olete nii sellised sihikindlad ja tublid ja Thank you.
pidin jälgima, mitte. Nii palju, kui ma kõrvalt nägin, oli küll tagannis. Aga jah. Tervist! Jee, nüüd saame veel finaalis tantsi. Jaa. Asju. Kas putukaid või hoopis kloune? Ma saan sinust aru. See on loomulik hirm. Ja tunda, et kõik see...